Je ne suis pas des vôtres, et ne le serai jamais. Malgré toutes les illusions que je me raconte en solitaire, vos mots d'amour, vos encouragements, une évidence persiste. Je serai à vie ce que vous ne pourrez toucher du doigt, ni même effleurer de l'esprit. Je suis condamné de naissance. Moi-même, j'ai souvent du mal à estimer mon propre état, à me voir tel que je suis. Tellement désireux de vous ressembler, je me fonds dans la masse. Et pire encore, j'y parviens parfaitement. Je m'y dissous au point de me nier, au point de me noyer et de creuser mon propre vide dans la mélasse des rêves communs. J'oublie qui je suis en tentant d'être vous. Trop vivant pour accepter de mourir, je suis également trop disloqué pour faire comme si de rien n'était. Je suis dans l'entre-deux, vivant à jamais dans les limbes du monde. Mon âme est embarquée dans un corps clandestin qu'elle ne reconnaîtra jamais. Chaque nuit, je me lève en sueur, insulté par les femmes de mon inconscient qui me rappellent à l'ordre. Puis j'écris, fiévreusement, des pages et des pages. Je tente de comprendre, de condenser, de combler le manque. Je laisse s'écouler ma colère, cette rage d'avoir été visé sans raison par la vie. Chaque jour est une lutte éreintante, une souffrance profonde. Mais simultanément, c'est aussi une joie incommensurable. Je regrette autant de ne pas être comme vous que je me haïs de vouloir vous ressembler. Quoi que j'écrive, quoi que je vive, deux versions se tiraillent une même peau. Mais je crois en leur réconciliation. Car au fond, j'ai la chance d'être moi. J'ai la chance d'être là. Et n'y a-t-il pas plus grand miracle? Malgré ma singularité, j'existe et habille le monde de nouveaux détails imparfaits. Du moins, c'est ce que je me plais à croire. Pas tous les jours, soit, pas pour l'instant sans doute, mais certains jours j'y parviens. Certains même, j'en suis fier et sors le torse bombé. J'aimerais, par cette écoute, que cette fierté devienne contagieuse, pour la transmettre à mes frères et sœurs singuliers qui souffrent dans leur tanière. La singularité est une richesse polluée par la honte et la calomnie. Pourtant, cela ne change rien à son fond infiniment pur. Car pour être humain, nous devons tous être différents, complexes et complexés, limités de toutes les façons du monde, handicapés à différentes hauteurs de jambes, de bras, de tête et de corps entier même parfois. Lutter contre la singularité, c'est résister au réel. C'est s'arracher et s'acharner contre sa propre humanité. Rejeter l'autre, c'est se rejeter soi. Car même si je ne suis pas des vôtres, je suis autant votre miroir que vous êtes le mien. Heureusement, beaucoup de singuliers se battent au pluriel, isolés dans leur solitude. Et qui est le monstre après ça? Celui qui est ou celui qui juge?